Welcome to Kingdom of Arakan TV. Beggúnor dilottún, sinattún, zubanottún ARSA r abas liyón sa. ARSA, añára beggún ARSA, koum tiya ARSA, nosol ARSA, nati futi, luti cuti, boro cóñço, alem, zedukkún duniyar maze Rohingya koum asé, zat asé, añára ARSA hí ARSA. Yáto Rohingya koum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masha Allah. Hás gorí ze fothógan koumor muúntu házir goijjé añárar duijja bái 0893 nombor loi, beintaha cúkur gorí. Ar Rohingya pablik, ar Rohingya awam, Rohingya koum, ar Rohingya koumor nosol kemfottú ze hotá hoór, yián buzá zadde koumor goddaroré, koumor duk abas ókkoloré koume sini faijjé. Yián hoitó mone hoór. Ar añára onora zedukkún social media maze así, añí ekkán uggwá video diya, onora ibáre cúndor gorí só. Social media hoóde ibá honikiyór dabaor uore, honikiyór sibor uore no. Social media hoóde ibá azad. Ziyán hóbor óibo, ziyán hóbor faibo, yíanoré koumor hañsé foóñsaibo. Ó koumi báiyain, Rohingya Youth Brother gurubor admin baradaran, murubbi hazarat, añí uottú no hoi aiccí fozoror baade, ehóno añí kessú hoibálla erada goijjí, koumoré, koumor hañsé foóñsaibálla, añár zimmadari adai goríbálla. Añí uggwá social media maze uggwá sahafi hoileyó, Arbi maze elami hoileyó, akhbare numaindar hédmotgar hoileyó tuáñra hoi faribá. Lekin añárar ekkán hók asé, koumor uore ekkán zimmadari asé, koumiyotor ekkán hók adai goríbar ekkán añárar hók bone, ziyán aijja, aijja añárattún hoi za forer. Fura koum, Rohingya nosol, Arkanor bútore baáre kemfot, duniyar kuna kuna asó de báiyain, beggúnor dilottún, sinattú, beggúnor dilottún, sinattú, zubanottún ARSA r abas liyón sa. ARSA, añára beggún ARSA, koum tiya ARSA, nosol ARSA, nati futi, luti cuti, boro cóñço, alem, zedukkún duniyar maze Rohingya koum asé, zat asé, añára ARSA hí ARSA. Yáto Rohingya koum beggún zali diya foribó, guli mari mari fela foribó. Tobo duniyar uore zodi ekzon zinda táke, ekzon basi táke, híbar mukóttu nilibó ARSA alekin, ARSA adiyekin, Rohingya koumor izzot, Rohingya koumor bahadur, Rohingya koumor hókdar, Rohingya koumor hók jamaat, Rohingya koumor sob kessú Allah diye de niyamotor bútore niyamotor tukura. Zibá nam óilde ARSA alekin, janab Hafez Ataullah Jununi sáb, híbar sáñti báiyain, koumi báiyain, añára onora híbar fúañti no tákileyó añára híbar sáñte así, híbar hókkor uore así, koumor hók jamator uore así, koumolla Allaye toiyar goijjé de moidanolla mede ducmonor muúntu Allaye thíka raikké de, Allaye zama raikké de, Allaye koumor bútore yián golai diyé de, Allaye koumoré sinno diyé de, Allaye koumor ekkán nosib. Ze koumoré beraham zulum goijjé, ze koumoré beraham zali furai thal maijjé, ze koumoré oktisari goijjé, ze koumoré tor gór hárai, tor hárai kemfot goijjé, héndilla ducmonolla toiyar óiye de, híbare hoó de ARSA alekin. Fura koum, nosol, cóñço, boro, hatta maa boin foijjonto Alekinor sáñt aksoriyot alekinor hókor uore, aksoriyot alekinor hemayotor uore, aksoriyot. Yiánore forisoy de dehá zar kemfor torfóttu, duniyar torfóttu, social midiyar torfóttu, elami torfóttu, akbare numaindar torfóttu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allar cúkur gorir. Bentehá cúkur loi, dua loi, hédmot loi, Allaye, Allar ekkán hókum, koumor ekkán zimmadari, ziyán aziya añárattún adai gora forer, hoi za forer, koumor hañse foóñsai diya forer, koumore zanai diya forer, koumore sinno diya forer, hákikot, tabbe, goddar, mujrim, Maulana Fozol Kobir, ibar foto onora só, koumor bútore endilla bed doriyóre ARSAr fóti sáñt di, ARSAr fóti hái loi, koumor goddar, ARSAr goddar, tabbe, zalem, duniyar uore Allaye sinno diye. Yián tará goijjé de, yián tarálla beci bahaduri buli buzer. Mogor koume ekkán sinno gorí faijjé de, Fozol Kobir honnúa, Cueb honnúa, koumor goddar honnúa, dukabaz honnúa, tabbe honnúa, inore sini faijjé. Hotu táile bóle sotro, ducmon táile bóle torokkiyo. Ducmon tákile aró torokkir rasta dehá za. Ó koumi báiyain, Rohingya báiyain, izzotdar báiyain, murubbi hazarat, fordon fordone awaz, sinno, duniyar muntu foriso do, ducmonor muntu sinno do. Honodin hótom ói no fare, zetodin Rohingya koum duniyar uore ekzon zinda táke, hedin foijjonto ARSA kayem tákibo, ARSA toiyar tákibo, ARSAr abas duniyaye fúni faribo. Fura ducmone de asé yiánore sinta gorer. Añára engori karwai gorir, tarár koumor bútore tabbe banai, tarár koumor bútore tarár mukhalefot ducmoni banai. Endilla endilla goriyóre baade to añára hótom gori no farir, añárattún Rohingya koumore tarár hók taráre di féla foribo, tarár hók taráre di za foribo de yián báfi zadde, sinta goredde, mocuwara goredde woktor maze e ARSAr nam di, e tabbe ókkol biri, ARSAr nam loi, ARSAt guliyóre koumore zulum goijjé de zalem ókkol, hín abar ARSAttú niyoliyóre, abar ze alem maze háiyóre, bol baraiye, boli boinne hé alem maze sinta radde, ettór guru sóol ókkol, zalem ókkol, hínor sinno, hínor foto, hínore kemfor maze zuta loi baijjá de só, zuta loi loi de. Yiánore añára yad rakíyum, yiánore añára sinno rakíyum, endilla báiyaindóre añára sinno rakón, sinno gorón, fordon fordonor zimmadari, fura koumor zimmadari. Ze zintu faro híntu modot goró, ze zintu faro híntu abas tulo, ze zintu faro híntu hóbor tulo, ze zintu faro híntu lekíyore duniyare zano. Zalem honnúa, duka honnúa, fokkor honnúa, Mirzafor honnúa, koumor goddar honnúa, koumor endilla dhoóñr dhoóñr Mogor, Mog Bormar tabbe honnúa, hóre zai ki gorér, ki bazu fiñder, hár loi miliyóre ki gorér, hár loi mili háre marer, nizor górot, nizor oindorar, nizor koumore keéngorí zulum gorér, ínore añára sinno gorí, yad rakí, sobok, be adab se adab sikho. Zalemottún zalemi rasta ín dekíyore, fúniyore, bála rasta cíko, bála rasta dóro. Beyadofottú adab cíko. Nalaikottún dekíyore húciyar zindigi Húciyarir maze, somozdarir maze tobdil ói zagói. Hás gorí fura koumor dilottún honódin ARSA re niyali no faribó. Rohingya koumor dilottún honódin ARSA nam buzái no faribó. Ziyán Allaye tarikor maze, koumor zindigir maze, Arkanor háyator maze Allaye nosib goijjé, Arkanne faiyé, ducmone sini faijjé, ducmonor matár maze oin gola diyé fán, oin dóra diyé fán, 9 Oktobar maze oin dóra diyé, duniyaye cabac diyé, bahádur báiyaindóre kodor goijjé, izzot goijjé, Allaye samaille, Allaye samalibo, Allaye ducmonottú basaibo, Allaye indira zalem ókkolottú basaibo, Allaye zodi basaito saile, duniyaye kissú gorí no fare de yián, ducmone kissú bal hári no fare de yián, indira tabbe ókkole de asé honódin zeddúr goijjé héddur, híyanor sinna tarare tarare ar maze saza faibo, mogor koumore honódin, koumor dilor maze honódin goli no faribó, zine indira golot kodom raikké, golot rastar maze foóñiccé, tarare koume jáñra diyóre, koumottún, koumor dilottún boycott goró, koumor dilottún get out goró, koumor dilottún inore sinna goró, inore foriso goró, inore ainda honódin indira koumor bútore koumolla bálai gorér, koumolla báfer, ducmonolla toiyari gorér hoilé inore yekin no goijjó. Indira dúkabas ókkolor zoriya añára dukkór halotot, perecani halotot, ocántir zindigi añárattún no fúradde sobob indira koumor bútore tabbe goli roiyé, camic goli roiyé, mogor dhula goli roiyé, muk milaiya tabbe ókkole ín gorédde, zulum gorédde, inore sinna goli faijjé de yián, sinna óiye de yián, koumottú yián yad rakón sa, yad gorí, tarár sinna rakíyore tarare endilla koumor bútottún bogar zagottún hawa niyalai fán niyala félo. Bogar zagottún hawa basiyore hawar sinna do. Inore hawar kala, black kalar balo. Inor fotut, inor cokolot, inor nam, geram, koumor bútottún boycott, cancel gorí do, hótom gorí do. Dua goró, aindalla taralla sobok bone. Tara aijja ref loi mili Bormar hókumotor tabbegiri gorí, Bormar hókumotottú foicá hái, ziyán goijjé híyanor sobob, juwab fura koume sailé one two maze di fare, fura koume boycott gorí fare, fura koumor goddar diyan sinno gorí fare, fura koumor mujrim diyan, zalem diyan, Mog Bormar tabbe diyan, koumor nuksan gorí diyan, koumor hóti gorí diyan, koumor bálai gorí diyan, ó diyan ore sinno gorí, fura koumor yián elan gorí, dua goríba, sinna rakíba, basi tákiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.